Assalamu alaikum bizim Doş kanalının görüşçüler, urmatlı mekendeşler, salamatсыздарбы, амансыздарбы? Bugün biz sizlerge 2019 yılın 25 avgustu Noğukat'ın mal bazarın tartip gösterip vermekçiyiz. Noğukat'ta bağlar qanday bolup atat? Biz menen birge görüngüzдөр. Videonu görüp çatıp, eğer de bizim kanala katta elek bolsanız, kattalığını unutpаңыз, videonu akırına çeyin görüngüzдөр. Бұл 7 жаштағы Қашқа атты көрсете кетсек, бағасы 120 000 сом, улақа, ешке, үйірге бардығы бар. Шындай өте түтініп тұрған ат екен. Жоон насыл ат. Егер сіздерге шул ат жаққан болса, telefon numarını alıp veririz. Telefon numarını ayta geçsek 0502 65 57 57 uşul numarga çalıp baylanışыңыздар болот. Eskertte geçsek bağısı 120 000 сом kemi var dep turат. Uşul at. Мына ушул ат азыр баа болуп жатат. Канча баа болуп жатканын азыр билип беребиз. Ушул ат 62 000 сом баа болуп жатат. Рабочий ат окшойт. Бул 3 жаштагы ат баа болуп жатат азыр учурда. 75 000 сом берип жатат ушул атка. 75 000 сом. Ulagı var ekan. 8 жаштагы ат экен бул. Үйүрү улагы гарантия. 130 000 сом сурап жатышыптыр базарда азыр. 8 жаштагы ат. Nasıl at? Hayırındasın. Nasıl at mı? Telefon numaraya gerek olsa alıp veririz abi. Telefon numarını ayta geçsek 0770 57 53 29. Uşul numaraya çalıp baylanışыңыздар болот. Ушул аттын да баасын билип беребиз. Өтө чоң ат экен. Бул тай жашы 3 жашар экен. Улакка эми чабылат дейт. Улак эми үйрөтүлөт экен. Баасы болсо 150 000 сом сурап жатышыптыр. 3 жаш эскерте кетсек. Улак эми үйрөтүлөт. Ушул ат жаккан болсо, телефон номерин калтырып кетебиз. Байланышыңыздар болот ээси менен. Телефон номерин айта кетсек 0778 15 34 59. Ушул телефон номерге çalıp байланышсаңыздар болот. Ушул ат тууралуу кененирээк маалымат алып, ээси менен сурасаңыздар болот. Бул 3 жаштагы кайдадан тартып кетейин. Жашы 3 жашта. Баасы болсо 100 000 сом сурашыптыр. Улакка эми чабылат. Эми үйрөтүлүп баштаптыр. Sizlerge ушундай тайлар керек болуп жаткан болсо, телефон номерин алып беребиз. Telefon numarını ayta geçsek 0505 42 42 47. Uşul numarga çalıp baylanışsаңыздар болот. Ушул тай тууралуу. 3 асы ат экен бул, көк атты.
bilip bereylik sizlerge. Uşul atты surap berебиз azыр. Jaşı 3 ası eken. Bul ulağına garanti eken. Uyurga opşumla жылкыларга кошуло элек дейт. Baası olsa 150 ming so'm. Sizlerge uşul at jakkan bolsa telefon nomerini alıp berебиz. Telefon nomerini ayta ketsek 0771 82 13 12. Uşul nomerge çalıp baylanışsanızlar bolot. Sizlerge mындай taylarda da gösterip öteylik. Jaşı 1,5 yaşta. Rusya'dan gelgen tay. Mına putlarda joğun, kökürükte joğun tay eken. Rusya'dan gelgenine жазда келген екен Россиядан 1 жыл бойын деп қалыптыр. Артынан да көрсетейін. Артынан көрсеңіздер, мына ушул жоошта екен. 1-2 тоқымды тоқ көрдім дейді. Оны шықпаптыр. Бағасын болса 130 мing сом сұрап жатышыптыр. Мына ушундай тайлар керек болгон болсо, телефон номерин калтырып кетебиз. 0773 55 20 ушул номерге çalıp tay тууралуу маалымат ала аласыздар. Eskerde desek 130 ming so'm kemi var. Bul danchak aralash atты көрсөтсек parodası danchak deydi. Jaşı olsa 9'da. Rusya'dan gelgenine 10 gün emi boluptur. Ulaka em çağıp görüyoruz deyt, ulağını bilişpeptir. Öte boyu at eken. Bul atın olsa boyu 1,70 eken. Onday öte çoğun at eken. Eş nerse koyup görüşelek. Rusya'dan gelgende 10 gün boldu. Naşul at sizlerge jakkan bolsa telefon numarini alıp berебиз azır. 0556 80 53 03 uşul telefon nomerge çalıp değişmeyen baylanışsanızlar bolot. Baası 200 ming so'm kemi bar dep turuşat. Uşulapta 200 ming so'm surap atışıptır. Bul 2 yaşta tayda көрсөтелик. Jaş 2 yaş. Bul da Rusya'dan gelgen tay. Rusya'dan Bişkek'e geltir. Bişkek'ten Novokat'a geltir. Bunun bağısı olsa bağısı 130 ming so'm surap жатышыптыр. Bul mingi bol эле экен. Мындай жоон. Ay. Bişkek'ten gelgende 1 hafta oluptur Novokat'a. Bul taydın esinin telefon numarini ayta ketsek 0773 63 43 67 uşul nomerge çalıp tay jönүндө маалыматтарды билип эсиме сүйлөшсөңүздөр болот. Oksatlar ne oldu ka? Бул аттар тартып көрсөтө кетелик. Жазга 3 жашар Rusya'dan gelgen taylar Omski'den geliptir. Gelgende 4 gün boluptur Omski'den. Жазга 3 yaşar. Bağısı 150 ming so'mdan kemi var uşul taylar. Sizlerge жақсылап артынан да көрсөтө кетелик. Мына ушул жазга 3 yaşar аттар. Bağlar olsa 150 ming so'mdan kemi var. Sizlerge ушул taylar gerek болгон болсо telefon nomerini alıp berебиз. Telefon nomerini ayta ketsek 0556 01 57 77 ушул номерге çalıp байланышсаңыздар болот. Бул бука. Sizlerge bukalar da gösterelim. Bağılgan et bağıtındагы. Bağ bolsa da uçurda şu buka. 89 ming so'm.
Baba olçatat şulduk'a. Odamga bera oling ku. Satıldı. 89 ming so'mga satıştı. Onda boring mayli. Qayerga oldi? 90 ming so'mga satılıptır. 89'dan qo'shibdir shu. Shu buqa satıldı. 65 ming so'mga satılıp ketdi. Asılıp turgan buqalarda ko'rsataylik. Bağlanan buqalar 1, 2, 7 jup buqa 85 ming so'mdan sıra açıptır şu buqalarga. 85 ming so'mdan. Yo'q, bola o'taqsin. 5 ta bola. Bu ishida gap. Nasıl sağ mal satıldı. Burgaçı torpaq mine. Ellik 6 ming so'mga satıldı şu mal. 5-ci torpaq o'xshayt bu. 30gacha. Sağ mallar. Cho'ng dori. Bavul жатқан жерлерін тартып берелік. Nasıl mal? Bavul жатады. Şul mal bavul жаттыр. 53.500 so'm beriptir. Erkek torpog'i menen. Erkek torpog'i menen birinchi balasi ekan. Birinchi balasi 53,5 mingga berib aytadi. Бұл жерде өте базар қызу жүріп жатады. Ел çoğulup qaysi mal bavulu attır. Az görüş. Ne uşul mal bavulu çattır az. Siz o 10 mingni yalas o idishlar sangiz. 58 ming so'mga berib aytadi şul. Sağan maldı. Erkek turpog'i. Çoğun mal ekan shunday. 58 ming so'mga berib aytadi. Şu qo'chqor qo'zilar 2 juppa 14 ming so'm so'rab chatishibdir. Qo'chqor qo'zilar. Bağlan qo'chqorlar 13 ming so'mdan deb turishadi shunday. Cho'ng bağlan qo'chqorlar. Shunday quyruqli qo'chqorlar ekan. $13 ming so'mdan qo'chqor sotilibdir. Atay qo'yganda, atay qo'ygan. 13,5 ming so'mga sotildi. Bog'lan qo'chqor.